Ачасем, нумаях пулмасть эсир Лиди Саринен «Цирк курма кайни» калавне вуларӑр. Хайлавра Володя район хулине цирк килни ҫинчен куккӑшӗсем янӑ ҫыруран пӗлет. Ачасем, эсир ҫыру ҫырма пӗлетӗр-и? Сирӗн ҫемьере ҫыру ҫыракан пур-и? Шел пулин те, халӗ ҫырусем ҫырма манса пыраҫҫӗ. Ҫыру ҫырас вырӑнне телефонпа шӑнкӑравлаҫҫӗ е СМС ҫыраҫҫӗ. Кам патне ҫыру ҫырма пулать-ши? Сӑмахран, юлташсем, тӑвансем, ҫывӑх ҫынсем патне. Калӑр-ха, мӗнле ҫырусем пулаҫҫӗ-ши? Ҫырусем саккаслӑ, саламлӑ, уҫӑ, ятсӑр пулаҫҫӗ. Паян эпир литература геройӗ патне ҫыру ҫырӑпӑр. Аса илер-ха, вырӑс литературинче мӗнле хайлавсенче ҫыру ҫырнӑ тӗслӗх пур? Сӑмахран, Антон Павлович Чеховӑн «Ванькка» хайлавӗнче Ванькка аслашшӗ патне ҫыру ҫырать. Эдуард Успенскийӗн «Дядя Федор. Пес и кот» хайлавра та ҫыру ҫырнӑ тӗслӗх пур. Мӗнле шутлатӑр, ҫыру ҫырмалли йӗрке пур-ши е ҫук-ши? Паллах, йӗрки пур пуль. Чи малтанах ҫыру ҫырмалли йӗркепе паллашар-ха. Конвертне те тӗрӗс ҫырма пӗлмелле, унсӑрӑн ҫыру ҫыннине тупаймасть. Ачасем, ҫыру ҫырма пуҫличчен канса илер-ха, кану саманчӗ. Пӗрре, иккӗ, пурте тӑрӑр. Виҫҫӗ, тӑваттӑ, алӑ ҫупӑр. Пиллӗк, улттӑ, куҫа хупӑр. Ҫиччӗ, сакӑр, пуҫа суллӑр. Тӑххӑр, вуннӑ, кӗрсе ларӑр.